We know that we need the laser measure. So here we got the 6.8 meter. ผมเข้าไปที่ตัวไอคอนโฮมครับเปิดขึ้นมาตัวนี้มันมีบุ๊กมาร์คทำไว้อยู่แล้วบุ๊กมาร์คที่ชื่อว่าแมปนี่ก็คือตัวแมปที่เราทำนะครับก็คือชื่อแล้วก็ตัวระบบก็คือสร้างมาว่าตอนนี้เราทำเท่าไหร่หลายเจ้าอันนี้มันเซฟหลายอย่างเวลาเป็นเลขที่รันของเขาอันนี้ผมเลือกตัวล่าสุดเนาะ And those updates that คือเลขล่าสุดอันนี้ก็คือเลขที่เจนสุ่มมาเวลาที่เราทำแคชไฟล์เอาไว้รีโหลดขึ้นมามันก็จะทำการดึงไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับบางกรณีไฟล์เสียหรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะเรา copy ไฟล์เก็บไว้แล้วเราก็ลบไฟล์พวกนี้ทิ้งทั้งหมดก็ได้ The latest one is the biggest number. This is the latest version. Okay. Yeah. คือเราสร้างไฟล์ของเราได้เลยใช่ไหมใช่ครับ Copy. इसमें copy how do you function C? Yeah. Control C, Control V. I mean directly V. Control V. Control is function, no? Right. there's also another way to do it in the map, right? Mm-hmm. I mean, in the instructions, if you wanted to. You copy already? Yeah. This one, 7 9 is copy here. This. To change the pen drive. Backup menu. So you can click detect if you put the USB, the pen drive to the start icon. You can click detect to mount the USB stick into the system, and then you can copy everything to the USB. Like you can copy the configuration, you can copy the map file, the lens file, log or manual, everything into the USB. Click here. Okay. Okay. As you see, sometimes the software cannot detect the USB pen drive, so we cannot back up into the pen drive. So if we cannot do this procedure, how to do that? We do by manually. I exit the full screen. I go to the configure. The backup. So how do I know where is the latest one? We do again in the software. We go to the backup, into the local backup here. We copy everything. And then we go back to the backup menu. Here already pinned in the bookmark. You see something to config for today, right? This is a configuration file for today. Double click to see what is inside. See everything, every configuration. Is the configuration the version of software you're running? No, the configuration is based on the observation, the data, the offset.
Oh, okay. if you Okay. So all the other input data. right it's in So, here. okay, so, This folder all right. the map configuration อันนี้ก็คือเราทำการเซฟไฟล์คอนฟิกทั้งหมดเนาะนะครับเข้ามาใส่ในโฟลเดอร์เดียวถึงเวลามาก็ copy ทั้งโฟลเดอร์ไปใส่ในตัว starter ตัวใหม่นะครับแต่อันนี้ต้องระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเรา copy config ข้ามเวอร์ชันเนี่ยมันจะเกิด error นี่ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าเวอร์ชันที่เรา copy ไอตัวนี้เนี่ยใช่ ค่าเซตอัพ ใช่ค่า setup Can ไม่ you show me? ไม่รวมกับแบบปิ้งใช่ไหม ใช่ไม่รวมแบบปิ้ง yes Can you show me the config or copy backup? okay so I go to the main menu Okay. I go to the backup tab Okay. I select the local backup Okay. the system successful copy file to the folder okay now I exit the full screen right I minimize the software Okay. I go to the you can go to home go to runtime go to backup folder Okay. and then you got the folder Dated today. today right February 2024 เราไปที่รันทาม ใช่ รันทามเราแบบ This is the destination, Martin, runtime backup, and this is the config folder. This is inside the config folder. And the network configuration, the map configuration. You will notice that we don't have the map file, but we have the map configuration, right? So we may need to copy the map here directly. So map, just select the map and copy it here Right, to the maps. right. แล้วไอ้คนเลือกที่เป็นสีมันต่างกัน ตัวไหนครับ ไอ้ตัวสีซอมบี้ CFG config อันนี้คือ config ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับ ที่ใช้งานอยู่ ใช่ แต่ตัวเนี้ยเราแบ็กอัพมาเอาคอมพิวเตอร์อื่นวิธีใส่ก็คือเป็น copy USB to ใช่ เครื่องใช่ไหม ใช่ครับ This process is there in the manual? Or not there? Yeah It is there. เดี๋ยวไปดู Because ที่ผมทำใช่ไฟล์นี้ปึ๊บง่ายๆเลยคลิกขวา copy แล้วก็ไปไว้ที่ folder map just easy right right click and do the copy and put it in the map folder inside the starter plus okay so now we load the map from the local drive we go to the mapping we change the map we select the map we go to the mapping and manage and then we select then we are looking for the map so now we have the two pages we can go to the next page we keep looking for the name where is the PTV ไม่มี yeah อ๋อ 24 24 PTV then I need to put 24 มันเรียงไว้ข้างหลัง พิมพ์ ต้องพิมพ์หมดใช่ไหม จิ้มเลยได้ไหมไม่ได้ ใส่นัมเบอร์ครับ ใส่23ใส่ตัวเลข 24 ผิดลายใส่เป็นตัวเลข มันอยู่ลายเดียวกันเลย อยู่แถวเดียวกัน อ๋อ23 24 เรียง 25ลายหนึ่งมี3แถว มี go 3 back แถว to the full screen รู้ first สึกโอเคจนเราพูด okay เมื่อกี้มันอยู่ข้างล่าง I go to mapping I select go to manage and select and type 24 okay the system will ask you confirm you want to load it yes ต้องรีสตาร์ทไหมอ๋อไม่ต้อง oh, I think we are select the wrong one we can do it again copy another map นี่เดี๋ยวผมกลับไปที่ตัวเดิมก่อน ว่าชื่อมันไม่มี ใช่
have to take the serial number or what? You see the, That number you have that to- number. 23. Yeah. When I clean that up, you can delete a bunch of them, so you don't see them all. Right. ของเนี่ยเขาชื่ออะไร 24ก็ถูกแล้วเนี่ย 31 24ของชื่อมันต้องมีวันที่ต่อใช่ไหมของที่นิพนธ์ใช่แต่นี้มันไม่มีวันที่ต่อน่าจะกลับแล้วโหลดคืออะไรพี่ต่อ ตัวไหนครับ โหลด โหลด ไม่ใช่สิเล็กอ่ะ โหลดก็คือบางทีเรา select แล้วมันไม่โหลดเราก็ต้องมากดโหลดอีกครั้งหนึ่ง Sometimes when you select the map and they did not load automatically you can click load again to refresh the mapping load โหลดคือดีเซ็ต ใช่โอเค เราไปดูไฟล์ที่เราก๊อปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเข้าไปก๊อปใหม่รอบหนึ่ง What? ตัวนี้เนาะโอเค So it takes a travel ใช้ยาก around, เหมือนกันนะ but we'll keep the map of every place they work at. They never know when they're gonna call But back, don't we- they never know what they're gonna have to deal with. ก็ต้องวีเลยครับ They have a copy. It's basically a backup kind of stuff. If anything crashes down. Right, and like let's say, for whatever reason, the whole processor has a meltdown, and they never backed it up. Like you had the stuff, you can go in there and be a hero. Yeah, my experience, I use this set for this studio. Sometimes I move to work with this studio. Sometimes I move to the another studio. I don't need to do the whole map. I just load the map that I already saved inside there. But that's lost it. Okay. Thailand. There areไม่ใช่ different 24แล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว studios. Is จะ it มีแต่ Right, right. อยู่ right. ชื่อเลย But if you, now you can't take the same map. This map. Samsung. goes to- No. I save the different map inside the Star Tracker. Right. Yeah, and then I just Yeah, so record. Star Tracker has multiple studio maps, Okay. Yeah. but you may not have access to that Star Tracker. มาแล้ว So I think you would want to have a backup โอเค เยอะจริง of everything, a country, ไปข้างโน้นเนาะ back it เอาไป all ข้างโน้น up, นะ name the พี่น้อง studio. เรื่องที่มีตา สั่งให้ตัวเราสามารถเช็คค่าความแม่นยำที่จุดนี้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับเวลาที่เราแผนกล้องซ้ายขวาปุ๊บ AR ก็จะอยู่ที่จุดนี้ทีนี้มันเกี่ยวเนื่องกับอะไรเกี่ยวเนื่องกับตัววิธีการที่เราใช้งาน เราใช้งานกับตัวwall display หรือเปล่าเราใช้งานกับ green screen ใช้งานกับตัวXR AR ขึ้นอยู่กับตัวรูปแบบที่เราใช้งานนะครับ Yeah, I will tell you more about the purpose of the origin point. Okay, and so the other thing is that, this point, no actor is going to be against the wall. You're going to get more array, right? So you're wasting your time, and it's difficult to get auto alignment. So you're going to pull it back, right? That's one. Two is, if you can, if the wall's not huge, do it like this. So this becomes your X, and that's your Y. So then you get this huge triangle of area. Also, in performing the autoliner, there's certain angles you want to try to get. Ideally, the minimum length of an axis would be half the height of the ceiling. Okay. That's the ideal minimum. It's not a maximum, but that's the ideal minimum. ทีนี้ระยะของแต่ละจุดนะครับจุด origin จุด x จุด y เนี่ยระยะที่ควรดรอปเป็นเท่าไหร่ให้เราคำนวณจากความสูงของตัวสเปซตัวเซลลิงของเรานะครับเช่นไอตัวเนี้ยมันสูงที่ประมาณ 6.9 หรือ 7 เมตรทีเนี้ยระยะจากตัว origin ไป x ก็คือน่าจะเป็น 3.5 อันนี้ก็คือ 3.5 เมตรเหมือนกันนะครับ So sometimes what's talked about is, where do I put, my origin point? If I had a stage like that, right? Where do I put my origin point? The intuition tells you that you would put it
at the center point. And that's where most people will do it. That's where most techs will do it. So that's a good way to go. So then you would figure out a point not up against the wall, like this probably, like this. And then that would become a triangle. Right? That's if it's a really big curve. If it's a slight curve like this one, I would treat this like a flat wall. And I think this curve being like this, I would be tempted to make this my y. So it's a negative y. And then this my x. And then this my 0. That's not a right way or a wrong way. That's just sort of what I think for end display would be a good way to go, because now I'm covering all of this space for good camera tracking. การที่เรียกว่าออโต้ไลเนอร์ก็คือบอกกล้องเนาะว่าอันนี้จุด0จุด x จุด y ทีเนี้ยหลังจากเราทำสิ่งที่ได้คืออะไรไอ้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยค่า tracking มันจะแม่นมากแต่เราแพนซ้ายแพนขวากราฟิกจะไม่ดุที่เราเคยเห็นกันในช่องเนาะเวลาที่ค่า offset มันเหลื่อมกันเราแพนนิดนึงแต่กราฟิกเหลื่อมไปก่อนแล้วเนี่ยถ้าเราทำค่าตรงนี้แม่นเนี่ยไอ้กราฟิกที่โชว์ในพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะแม่นยำมากมันจะอยู่นิ่งๆเลยนะครับ You're going to find that when it comes time to physically perform an auto line, that you want to get your camera tilted down significantly. It doesn't have to be like this, but you want it significant. And what's good to do, if possible, is to be able to, let's just say, I'm not looking at this, I'm just saying I have X and Y, right? Here's my 0, here's my X, and then here's my Y, okay? The easiest way, if I have full control to get a really good auto alignment and have almost guaranteed success, is to bring the camera as close as I can, relatively close, to my 0 point, aiming toward the middle, like this. Have my camera here. So what that gives me is a good tilt, and then good angles, good distances. From here, I'm going to wind up looking at this point and this point. Then I like to move over this way. In line with the Y point, and then do the same thing, and then vice versa on this side, aiming towards that way. This, I have found that when I get close enough to where I still get a good reading, get a good angle, everything is going to work out very well. That's not to say that other ways won't work. Okay. So considering if you move too close to the origin point, you need to tune up a lot. Right? Then make sure your optical, your sensor tracking condition is still good. Yeah, optical good or good memory. ก็คือกรณีที่เราคิ้วเยอะๆใช่ไหมครับเซนเซอร์มันแหงนไปทางโน้นเนาะถ้าเกิดว่าไอ้มาร์กเกอร์ที่เรามีอยู่มันไม่พอมันคือออปติคอลลอสก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยอาจจะแก้ปัญหาโดยขยับออกมาไกลหน่อยหรือว่าติดมาร์กเกอร์เพิ่มในตำแหน่งที่กล้องแบบมาร์กเกอร์มันไม่พออันนี้ก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้ So you can see, yes? Does it refer to the distance where your action will happen? Where your action is going to happen is where you're going to get your greatest benefit of good camera tracking. It doesn't mean you still won't, it doesn't mean that this is going to be bad. Okay. It just means this is going to be best. So it's sort of, better and best kind of thing. It's a way of ensuring the best result, visually. That being said,
Well, it's laser distortion that matters more than anything else. Okay, yeah. No. Okay, so you can imagine if you're at the wall here, if you're trying to get this line going, can you get your camera over here and see that point? No, probably not. You're probably